أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, инсанасул ракӀ гьелъул мисал бугила хъалаялда релълъараб. Цинги гьеб хъалаги сверун ккун букӀине кколила, рагъухъабаца цӀунун букӀине кколила. Динго гьенибе цониги тушманасул вачӀине рес бугеб проходги тезе бегьуларила. Гьелда релълъенаб буго инсанасул ракӀ. Гьанже доде тӀаде кӀанцӀула тушман релълъенаб буго иблис шайтӀаналда. Инсанасул чан батӀаяб какараб тӀабигӀат, квешаб гӀамал бугониги, гьадаб кинабго бугила шайтӀаналъул нуцӀа инсанасул ракӀалде жанибе. ГьитӀинаб букӀун нахъа мунагь, цинги квешаб гӀамал, гьитӀинаб нуцӀа букӀунила гъоб, кӀудияб квешаб тӀабигӀат букӀунани, кӀудияб нуцӀа букӀунила. Гьединлъидал ТӀадегӀан Аллагьас инсан вижинеги вижун, гьесие лъун бугила задача, гьагъале гьагъаб ракӀ дуца цӀунизе кколила. Балугъав гӀакъилав чиясе цинги тӀадаб бугила щияв чиясда гьагъаб ракӀ шайтӀаналдаса цӀунизе. Цинги гьеб шайтӀаналъул рукӀунила нуцӀби гӀисиналги чӀахӀиялги. Гьел чӀахӀиял нуцӀбудасан цодал рицине руго нилъеца жакъа. Гьелъул тӀоцебесеб буго, диналъул вацал, чӀухӀиги, цинги цо шагьватгиха, цо щияб жоялде, цо цӀакъго цо цӀай букӀинха чиясул. Основном квешлъиялде букӀунаха. Шагьват буго квешабщинаб жоялде нафсалъги шайтӀаналъги чи вачин. Цинги гьеб ццин бахъараб мехалъ, гьеб бугила гӀакълуялъе балагь. ГӀакълу загӀиф гьабулила ццин чиясул бахъараб мехалъ. Гьев кколеб хӀалда ургъизе виччаларила гьелъ. Гьеб мехалъ цинги шайтӀанги доб гьитӀинаб лъимер торгӀогун басандулеб гӀадин, дов чигун васандизе башалила долъ. Бокьа-бокьухъе, бокьа-бокьаралъув вачунха. Цо нухалъ доб иблис вачӀун вуго Муса аварагасухъа, гӀалайгьиссалам, долъги абун буго: «Я Муса, мун вугила Аллагьас тӀаса вищарав авараг. Цинги Аллагьгунги мун кӀалъанила. Живги вугила цо Аллагьасул лагъ, амма мунагьалъукье ккаравха. Мунго гьабсагӀаталъги Аллагьгун кӀалъазе доб магӀарде араб мехалъ, дуца шафагӀат гьабейила жинде, дуца Аллагьасде гьарейила жиндир тавбу къабул гьабейила». Муса аварагасги абула: «Гьабилилаха». Гьанже цинги доб магӀарде араб мехалъ, Аллагьгунги кӀалъан, нахъе рещтӀине бокьараб мехалъ, Аллагьас ракӀалде щвезабула досде, дудаго тӀадкъараб аманат тӀубайила. Гьанже гьас абула: «Дов вугилаха жиндир тавбу къабул гьабейила, дуде гьарула». Гьеб мехалъ ТӀадегӀан Аллагьас Муса аварагасде вахӀю гьабула: «Жинца дур хӀажат тӀубанила. Дуца дов иблисалде абейила, инеги ун Адам аварагасул хобалда аскӀоб сужда гьабейила». Гьанже додаса хадуб дандчӀванила цӀидасан гьал кӀиялго, цинги ккараб жоги бицун, Муса аварагас гъоде абунила, Аллагьас дуде абулеб бугила, инеги ун дов Адам аварагасул хобалда сужда гьабейила. Гьанже доб цин ццин бахъуна долъул кутакаб хӀалада, хадуб чӀухӀула доб, долъги абула, чӀаго вугеб мехалъ жинца сужда гьабичӀеб доб, хвараб мехалъил щила жинца гьесие сужда гьабизе вугеб. Гьелдаса хадубги гьелъ бицуна цинги, дуца дила жив ракӀалде щвезавейила лъабго бакӀалъе мун ккараб мехалъ. Гьеб лъабго бакӀ бугила жинца гьездалъун гӀадамал гьалаклъиялде рачунеб къосине гьарулеб жо. ТӀоцебесеб дуца жив ракӀалде, амма жинца мун гьагъаб лъабго бакӀалъ дуца жив ракӀалде щвезе гьавейила, жинца дуе зарал гьабиларила. Дуца жиндир хӀажат тӀубаялъухъ, жинцаги дуе дилан пайдаяб жо бицине бугила. ТӀоцебесеб бакӀ бугила мун ццин бахъун вугеб мехалъ, гьеб мехалъ ракӀалде щвезабила жив. Щайилан абунахъа, гьеб ццин бахъиндал жиндир рухӀ букӀунила дур ракӀалда жаниб. Гьединго дур берада жанир жиндир берал рукӀунила. Жиндир берадасан балагьулила мун. Дур би хьвадулебщинаб бакӀалъан жиб хьвадилаги букӀунила. Ай полностью чиясда тӀад контроль гьабулила шайтӀаналъ ццин бахъараб мехалха. КӀиабилеб бакӀ буго, дов бусурбабиги капурзабиги цоцалъ рагъулеб мехалъ, дов как раз цоцалъ ун рагъ байбихьараб мехалъ, гьеб мехалъги рехсела живха. Щайгурелъул, гьеб рагъулъе лъугьараб мехалъ, жив вачӀунила щивав бусурманчиясде аскӀове, жинца гьесда ракӀалде щвезабула рокъосулги чӀужу, лъимал, гӀагарлъи. Гьев нахъе тӀуризе алъавха. Мун щиб вайла, мун гьанив хвезе рес бугила, дур нахъе гъовщинав чи вугила. Нахъ хуссайила кӀияб гьагъадин щияв чиясде аскӀове бачӀунна жиб. Лъабабилебги, диналъул вацал, цӀакъго кӀвар бугеб жо буго. Мун хӀинкъайила, мун цӀунила, дуе махӀрамияй гурей чӀужугӀаданалда аскӀов вукӀиналдаса. Щайилан абунахъа, гьедин бугонахъа, жиб тӀаса унарила гьелъухъе хьвадун, гьелъухъа духъе хьвадун, нуж кӀиявго питнаялде рачинегӀан. Цин долъул рекӀелъе рехун васвас, цинги духъе вачӀун додасан дур рекӀелъе рехун, гьагъадилан кӀияв нуж гьел кӀиявго питнаялъулъе ккезегӀан, жиб гьедин тӀаса унарила гьел кӀиядаго. Гьале гьаб лъабабго бакӀалги рехсолел Муса аварагас, гӀалайгьиссалам. Цинги гьединго цо валияс иблисалде абула буго: «Дуца жинда бихьизабейила, дуца жинда бицейила, инсанасда тӀад дуца кин кверщеллъи гьабулебха». Гьебго жо рехсола буго, жинца гьесда тӀад кверщел гьабула гьесул ццин бахъараб мехалъ. Гьеб буго цо. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьединго рекӀелъе бугеб кӀудияб нуцӀа гьелъул, гьеб буго ракӀчӀегӀерлъиги, цо чиясул хъантӀиги. Чиясул хъантӀиялъул хӀакъалъулъ абула буго, гьелъ гьев дила бецги гьавулила, гӀинкъги гьавулила. Гьелъул хӀакъалъулъ аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «حبك الشيء يعمي ويصم». Дуе цо жо бокьараб мехалъ цӀакъгоха, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Цоги жоялдаса гъолъ мун бецги гьавулила, гӀинкъги гьавулила. Гьагъаб жо гурин дуда бихьуларила. Цинги доб инсанасул рекӀелъ букӀунила бихьиха, нурул басиратила абу долъе, рекӀел бихьи. Гьадаб рекӀел бихьи бугев чиясда лъалила дов шайтӀаналъул жиндирго рекӀелъе рукӀине рес бугебщинаб нухал. Гьанже цинги чиясул рекӀел чӀегӀерлъиги бугеб мехалъ, хъантӀиги бугеб мехалъ, доб ракӀ долъ бецц гьабулила. Гьеб мехалъ дода бихьуларила доб шайтӀаналъул кинаб кверщел бугеб жиндаго тӀад. Гьеб мехалъ шайтӀаналъ рес щолила кинабниги квешабщинаб жо берцинги гьабун, доде чи вачине. Цо нухалъ НухӀ гӀалайгьиссалам дов гамаги бан, доб гамиде Аллагьас амру гьабуна досде щияб рухӀ бугебщинаб жоялъул бихьинабги цӀоябги бахинабейила, параби рахине гьарейила. Гьанже досда дова вихьула цо херав чи жинда лъаларев вукӀаравха. Досда гьикъула, сунцайила мун жаниве лъугьинабурав, досида щияв чи, цо-цоккун жаниве лъугьинавалги, рухӀчӀаголъиги жоги. Гьанже долъ абуго, жиб жанибе бачӀанила, дуда цадахъ вугевщинал дур асхӀабзабазул ракӀал балагьалъукье ккезе гьаризе. Гьел къаркъалабигун мунгун рукӀинила, амма ракӀал жибгун рукӀине ругила гьезул. Гьединан жинца гьел къосине гьаризе гьедин жанибе лъугьараб бугила жиб. Гьанже гъов иблис вукӀинги бичӀчӀун гъос гъолде абула, къватӀибе лъугьала, я Аллагьасул тушман. Гьеб мехалъ гьасиеги абула, бицуна иблисалъ, щуго жо бугила жинца гьелдалъун гӀадамал къосине гьарулел. Жинца лъабго бицинила дуе, амма кӀиго бицинарила. Гьеб мехалъ Аллагьас НухӀ аварагасде вахӀю гьабун рещтӀун бачӀуна, дуца гьелде абейила, гьеб лъабго жо жинде къваригӀун гьечӀила, доб кӀиго бицейила. Гьанже бицунебго долъ, гьеб кӀиябго бугила, жинца гьебги хӀалтӀизе гьабун, цониги нухалъ гьеб хӀалтӀичӀогон букӀинчӀила, кидаго жинца гьелъ къосинарула гӀадамал. ТӀоцебесеб буго хъантӀи, кӀиабилеб хӀасад. Цинги гьеб хӀасадалдалъун жиндирго мисал бачунеб буго долъ, цо нухалъ Адам аварагасе рекӀел чӀегӀерлъи хӀасад гьабунилан жиб рахӀматалдаса бачахъун, къиямасеб къо щвезегӀан гьадин малгӀун лъугьанила, нагӀана кьураллъун лъугьанила. Цинги кӀиабилеб мисал бачунеб буго доб хъантӀиялъе Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам. Досие кьун букӀанила тӀубанго алжан, кинабниги алжаналъул бокьаралъул, бокьараб кванай бокьухъе вукӀайла. Алжанги нилъеда лъалаха кигӀан кӀудияб букӀунеб. Нилъеда даже представить гьабизе кӀоларо гьелъул кӀодолъиги гъоба бугеб жоги. Амма цо гъветӀ букӀанила досие, вере, мун гьалде аскӀове къагейила гьукъараб. Доле доб хъантӀи, хӀирс, долъ вачанила доб гъветӀалъа кваназеха. Добщинаб жо букӀунаниги, цо гьагъаб хъантӀиялъ вачанила гъоде. Амма нилъеда лъазе кколеб жо буго, аварагзабазул мунагь кколаро. Гьадинал дозул ккарал случаял рукӀун нилъее мисаллъун, дода жаниб Аллагьас кӀудияб хӀикматгилъун букӀуна. Кин букӀунаниги, Аллагьас нилъее мисаллъун бачунев вуго Адам авараг, гӀалайгьиссалам. Лъабабилеб буго, диналъул вацал, чи гӀорцӀизегӀан кванай, батӀалъи гьечӀила гьеб хӀалалаб бацӀцӀадаб бугонаниги, гӀорцӀизегӀан кванав вугеб заманалъ гьебги бугила инсанасул рекӀелъе бугеб цо кӀудияб нуцӀа шайтӀаналъул. Цинги цӀуни захӀматаб жоги буго, диналъул вацал, гьаб цо заман-заманада бицунаб бугони, дагь пайда камунги букӀинищха? Гьеб гӀорцӀизегӀан квананахъа щибха гьелъ къаркъалалъе гьабулеб? Гьелъ инсанасул рекӀелъ бугеб доб квешлъиялде бугеб шагьват, доб къувалъизе гьабулила, цӀикӀкӀине гьабулила. Цинги гьеб шайтӀаналъул яргъидасан цо ярагъги бугила, инсанасе данде рагъулеб. Гьебго иблисалдасан бицунаб буго ЯхӀя аварагасул, гӀалайгьиссаламги, гьелъулги ккараб. Цо нухалъ ЯхӀя аварагасухъе иблис вачӀиндал, досда бихьула цо батӀа-батӀал жагьана къаркъаладаги ран, доб иблис. Дос гьикъула гьел дол къаркъалада ран ругел жо щалила. Долъ абу гьар ругила батӀа-батӀал шагьватал, гьаб щиялдалъун жинца инсан гьалаг гьавулила. Гьанже ЯхӀя аварагас, гӀалайгьиссалам, гъолда гьикъула буго, жиндилъ бугищила цониги гьездасан жоха, гьениб цониги жо бугищила жинде дуца зарал гьабурабха. Гьанже долъ абула буго, цо нухалъила мун гӀорцӀизегӀан квананила, гьеб мехалъ жинца дуе какде вахъинги, цинги Аллагь рехсеги захӀмат гьабунила, цо нухалъха, цо нухалъ гӀорцӀизегӀан кванаялъ гьеб жо кканила. Цоги бугищила гьикъула гъос, тӀокӀаб гьечӀила абу гъолъ. Гьанже балай гъо ЯхӀя аварагас гъоде абулеб жоялъухъ. Гьанже жинца дила Аллагьасе гӀоло тӀаде босун абулеб бугила дуде, цониги нухалъ тӀокӀав жо гӀорцӀизегӀан кваназе гьечӀила. Гьанже жибго гуккиги бичӀчӀун иблисалъги абула, гьалейла жинцаги рагӀи кьола бугила, тӀокӀав дила инсанасе, бусурманчиясе насихӀат жинцаги гьабизе гьечӀила. Гъолъул цер къосинарлъида, цинги жинцаго къосиналъул къагӀида бицунаб букӀунахъа, цинги гъолъул хӀалтӀи цебе инищха. Гьеб гӀорцӀизегӀан кванаялъулъ бугила анлъго какараб тӀабигӀат, тӀоцебесеб бугила Аллагьасукьа хӀинкъи рекӀелъа унила чиясул. КӀиабилеб, гьеб гӀадамадехун бугеб гурхӀел рахӀму рекӀелъа бахъулила чиясул, кидаго гӀорцӀизегӀан вихъизегӀан кваналев чиясул гьеб гурхӀел рахӀму босулила рекӀелъа. Щайгурелъул, живго кидаго гӀорцӀун вугонаха, гъосда кинавниги чи гӀорцӀун вугевла кколила. Лъабабилеб бугила гӀибадат гьабизе захӀмалъи, къаркъала бакӀ гьабулила гьелъ. Ункъабилеб, цо пайда бугеб хӀикматаб калам рагӀараб мехалъ, гьелъие цинги жаваб батуларила гьесда рекӀелъ, гьеб къабул гьабизе гьесда кӀоларила. Щуабилеб буго, гьес цо чиясе вагӀза гьабизе кканахъа, гьагъаб вагӀза бицарал гӀадамазул рекӀелъе инарила. Щуабилеб буго, гӀемерал батӀа-батӀал унтаби гьелъ инсанасул чорхолъ раккизе гьарилила. Дов малаикзаби унтунгутӀиялъе сабабго бугила дов кваналарел рукӀиналъ. Кинабниги унти нилъер бачӀунила, гьаб гӀорцӀизегӀан, рихъизегӀан кванаялъги, цинги доб кваназе лъангутӀиялъгиха, бокьараб жо бокьараб жогун кванай. Гьелдасан унтабиги раккулила. Гьединго гьелъул нуцӀбудасан цо нуцӀа буго, диналъул вацал, кинабниги жо, цинги рукъ букӀа гъоб, ретӀулеб ретӀел букӀа гъоб, тӀад рекӀунеб машина букӀа, кинабниги дуниялалда чиясе Аллагьас кьурабщинаб нигӀматалъулъ гъос чӀухӀараб, лъикӀаб, цинги бищун лъикӀаб тӀалаб гьабиха. Кинабниги жоялъулъ чӀухӀараб жоялде чи ин. Гьеб бугила шайтӀаналъе цоги цо кӀудияб жо нух инсанасул рекӀелъе. ШайтӀанда цо чи вихьанахъа, гьале гьадиналха, кинабниги жоялъул жинца цинги чӀухӀа-чӀухӀараб жо ретӀулев, босулев, цинги гьагъаб шайтӀаналъ гьагъадинав чиясул рекӀелъ лъолила дила ханал, ханал лъолила гъосул рекӀелъ. Цинги гьев чиги тӀаса унарила, шайтӀаналъ гьев ахӀулев вукӀунила, цин рукъ къачӀалде ахӀулила. Гьеб рукъ къачӀан лъараб мехалъ, диналъул вацал, гьаб кибго мисалалъе бачунеб жо букӀун гьаб, цохӀо рукъ къачӀалда доб тӀобаларила. Долъ чи вачунила, лъикӀаб рукъалда жаниб гӀумруги гьабун, цинги къватӀивеги вахъун, лъикӀаб ретӀел гьечӀонги чи бегьуларелъул, цинги ратӀлилъ гьаб цӀуниялде вачунила. Гьанже лъикӀаб рукъги, берцинаб ретӀелги бугев чиясул тӀад рекӀараб машина гъенан унеб бегьуларелъул, цинги машинаялъулъги вачунила гъобго жоялде. Гьагъадилан цоялъ цоялде вачун, цоялъ цоялде вачун, сахаб гӀумру тӀамулила чияс гьагъаб гӀамалалда. Цо жоялъулъ гьале гьалде вачине иблисалда чи кӀванахъа, гъоб тӀокӀаб нахъ буссинецин кколарила гъов чиясде. Щай? Гъоб цо жоялъ цогиялде вачун, гъолъ гъоб цоялде вачун, гьагъадиланкӀан гъоб по цепочке унила чиясулха. Гьадиланги абун, сахаб гӀумру гъодаги ун, ахиралда цинги Аллагьас цӀараб гӀумруялъул заманги тӀагӀун, хабалъаги чи унила гьагъадин. Амма хӀинкъи бугила чиясда гъоб рухӀ куфруялда бахъиялда хӀинкъи бугила гьагъадинав чи. Кинабниги жоялъулъ цо рекъараб къадаралда гьабичӀогон, цӀакъго чӀухӀараб, цӀакъго лъикӀаб жоялда хадурлъин, гьеб какараб жо буго, диналъул вацал. Гьелъ чи лъикӀлъиялде вачунарила. Цоги гӀемерал руго, диналъул вацал, гьав гӀисинал нуцӀби рикӀкӀинчӀогон чӀахӀиял нуцӀбиха. Цинги гьав, нилъеца ункъо бицанаб, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьалда гӀамал гьабизе, гьалдаса пайда босиги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.